Tuáñra no aiccó. E bagir kolma tuáñra no foijjó. Hítara zedin mobail loi bon gorí dibo, zedin tarár acá furaibó, hedin mobail loi bon gorí dibo. Tuáñrare ítara átot loi, tuáñrare átot loi, ítara UN ot, folana, dosana, tomukot, somukot, bekkúa zaibogói. Cainaye dehón né, Filipinore bonduk ta asé, nebi yíanore bonduk asé, nebi yíanottí. Bonduk asé, bum asé, bondor, ín beggín tái baade nebi yíanore hána fina bon gorí raikké dé, kunot uzai raikké dé, doriyar mazé no zais. Filipinor ekkán jaáñse hána dito aiccé dé, hána zettót dito aiccé, jaáñse yíanore Cainar sairgán fassán, óde militari jaáñs sairgán fassán, nebiye dóri tarare hána diya baiyé, diya bai baade sairgán fassán militarire, militarir nebiye dóri gorom faní maijjé dé, tin zon manúic mori giyói, aina taina báñgi giyói, baki yó derebar gom accíl. Toi solaiyóre giyói. Taráttu ki lou nai dé né, taráttu ki kún nai dé né, tará ki bonduk nai dé né, taráttu beggún asé. Caina doóñr dé, buzí fara foribó. Taráttu beggún asé. Cinar sorkar doóñr dé, hétolla ítarar loi añthi no aibó dé yían dekér dé, polosi asmar dé. Hotá buzón né? Noóile sai, uggúa fainná fore lati maille uddá sótor dóre bazi ukkúl. Eé, éilla zole ziyata manúic mari félaiyé hoódde fouji tin zon, aró dui zon fanít fori giyói en hoódde. Eé, uitar hála haindar dó bóle Sinar. Filipinor hála haindar dó Sinar. Endilla gar guñçai hotá iín fúni niza mari dé kiyólla no faribó fán lage. Tó hom az hom bol zattú, buddí tattú. Tó loite félai no farer. Tó tuáñra yó, tuáñrattú uggúa Islamik kolma asé, Rohingya ókkol. Tuáñrattú uggúa militari fouji pawar asé, Arakan Rohingya Salvation Army. Uggúa fouji pawar asé. Tuáñrattú uggúa Islamir janda, Islami dec ókkolor uggúa dindari uggúa modot asé. Tuáñrattú uggúa Allar kuduruti modot asé. Ín beggín tái baade aró hoto dóilla kiccú asé tuáñrattú. Tuáñra zodi Arkanor zobinolla bóliyore Mogor kolma foródde óile, Mogor kolma foródde óile, tuáñra kolma íba hotón rai faribá? Zedin niki híte moiggáiye, ítar motolob hás óibo, íte mobail loi zettót bon gorí dibo, Bangladece ki goríbo hoóde ítara de ar telifón no tuler. Tuáñra fúrai giyó goi né, ó futáin? Ó futáin, tuáñra fúrai giyó goi né, hoóde Bangladece de telifón no tuler. En hoilé mottor tuáñra fúrai giyó goi né. Há. Yar baade zaiyóre, Allah, hoilé te bicí hotá. Toi UN e ki goríbo? Aijja 60 bosóror mazé UN e honó ekkán faisala gorí faijjé de nái. 60, 70 bosór, 80 bosór furadde, 1945 or lóti, 35 or lóti, UN e honó ekkán faisala gorí faijjé de héen nái. Ítara faisala maincóre fúnai di fare de. Híin óiye de fonko, muyuma, lamat kiccú nái, uore asé de. Aine, to bol zattí, buddí hítattí. Raciyaye Yukrenore kuñir fiçe fán fiçer. Kiccú gorí farer né? Honikiye kiccú gorí farer né? No farer. Aró ki hoódde? Raciyar 1000 biliyon tiya, ar 700 biliyon Yurop ma tiya bon asé, Amerikar bank ot bon asé, hoóde híin Yukrenore do, Yukrenore hoóde modot gorí, modot goró, híin modot goríyore, tara hoóde, ore Raciyar mazé maro. Enko. Toi, maille mari faribi de. Raciyaye aijjó rahámot gorédde. Saile, ei Yukren yián ar ere honikiye no goli sar, en hoi bekkún dóra diba laibo. Kiyólla, dóra gorí mutile udda Yukren hodin dubi zaibi. Uttore dóñr dóñr cóor asé de híin fán udda no. Toi ítara yó enten goittó sar héen diya. Toi étella bol zattú asé, híte powershali gorí fare de. Ó Arkanor Rohingya musolman ókkol, tuáñra Mogor kolma no foijjó, Mogor kolmar mazé biccác nái. Moge háñtaccó wa but mane de, ítarar kolmat biccác nái, yían no foijjó, ére no zaiyó. Musolmanor kolma foró, faida óibo de beggúnottí. Musolmanor kolma foró, musolmanor kolma mozin, tuáñra faro de yían goró, moilló cóhid. Tuáñra Yurop, Amerika, wagaira wagairat giyó buli, tuáñra Kiristan, oinno oinno dórmo asé de, híinor kolma mozin tuáñra